Góðan daginn, gott fólk. Nú ætla ég að halda þetta 10 mínútna erindi sem byrjaði fyrir 4 mínútum síðan. Ég vil ekki athygli á því að salernin sem hérna niðri til hægri lokað, þannig að menn fara hérna alveg út í lobby, þar hægra megin og það salernin með góðu aðgengi. Ég vil beða að taka fram að það rittúlkun, þannig að fyrirlesarar megi ekki tala mjög hratt. Ég að reyna að halda aftur á sjálfum mér, ég frægur fyrir að tala mjög hratt. Og það hægt að fá tónmerskva. Þeir eru hérna og ef eitthvað þarf svo leys, þá var það lítið mál. Öðru leiti, þá ætlaði bara að opna þessa dagskrám. Þjónusta í þróun, hvað gerir heilsugæslan fyrir þig? Hér eru nokkrir fyrirlesarar. Óskar Eikdalsson mun tala heilsugæsluna, hlutverk og þróun. Margrét Héðinsdóttir, og nú verð ég að passa mig, hún ætlar að tala heilsu veru. Einhvern tímann, ég nefndi þetta á mismælti með þessu heilsu veira og losna ekki við það mismæli. Auður Ólafs allar tánum hreyfisæla. Svo fáum við kaffi og það gott. Geðteymi heilsugæslunar, það Hrönn Harðardóttir, teymistjóri og Ingólfur Sveinn Ingólfsson geðlæknir sem eru geðteymi HH Vestur. Óttar G. Birgisson, heilbrið sál, stendur hér. Og svo gagli og góð þjónusta eða hvað Guðríður Ólafs Ólafíðdóttir frá Sjálfsbjörg. Svo kemur Emil Thoroddsen og tekur þetta allt saman snildarlega. Við höfum það bil 20 mínútur á hvern fyrirlesara og ég mun láta ykkur vita svona þegar cirka 5 mínútur eru eftir og svo 1 mínúta með því að leggja þetta blað hjá okkur. Ef við höfum tíma í hverjum fyrirlestri eða eftir hvern fyrirlestur þá opnum við fyrir fyrirspurnir úr sal. Ég ætla bara að býða ykkur þá að vera frekar svona stuttorð og hvað segjum að gagnýrt og spyrja ekki mjög langt út fyrir efni þessara ráðstefnu. Hefur komið fyrir að einhver einstaklingur veit eitthvað sem einhvern annan langur til að vita en kemur ekki þeirri ráðstefnu við. En öðru leiti þá sýnist mér bara við sem tilbúin til að byrja og ég ætla bara að býðja Óskar Reykdalsson, forstjóra heilsugæslu á höfuðborgarsvæðinu. Þið getið setið hérna við tölvuna, ég lét líka senda mér hérna sendimæk ef þið viljið standa og labba þeim. Það ykkar val. Þá kveiki vonum. Þetta er bara gæðið sem dúr. Og stingur sem bara í vasa hérna. Takk. Heyrið í mér þá núna. Ég þakka kærlega fyrir að fá að vera hér og kynna heilsugæsluna. Hefur ekki að kannski að finna glærurnar. Hvernig eru þær mertar? Já. Það er neðsta. Neðsta. Þetta er allar upp í eða er ekki bandalegið. Þetta er rétt. Já, setja bara að sjó. Nei, það þarf að hvað er sjóið. Nei, það er bara hérna. Það er hérna. Sá kemur það svona. Þetta er fínt. Já, rétt. Já, ég ætla svona aðeins að taka bara yfirleitt starfsemi heilsugæslunnar. Og það er ánægilegt að fá að koma hér og kynna fyrir ykkur hvernig heilsugæslan er og það sjá að þetta er mjög stór, þetta er mikið starfsemi. Heilsugæslan, við erum að tala að við erum að velta hérna 8 miljardum bara í heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og ef við tölum heilsugæsluna í heild á höfuðborgarsvæðinu því að hluti er einkareikinn þá vorum að fara að hærra en það, við erum að bara heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins þjónar 176.000 íbúum á meðan að einkareknustöðarnar þjónar kannski 50.000 íbúum eða svo og hjá okkur er þetta 15 heilsugæslu stöðvar þannig að þetta er mikið starfsemi og á þessum heilsugæslum starfa fólk sem er búið að mennta sig frá þetta 4-5 árum í háskóla og alveg upp í 14-15 ár bara til þess að vera til fyrir þá sem þurfa þjónustan að halda. Og við leggjum metnað okkar í það að þjónustan sé fyrir skjólstæðingar okkar, fyrir sjúklingar okkar sem er okkar mikilvægasta markmið. Við erum með aðrar einingar en heilsugæslustöðvar, við erum með þroska- og hegðunarstöð, það er það sem við sendum nánari greiningar á andlegum vandamálum og þroska vandamálum barna. Við erum með geðheilsuteymin fyrir austur, vestur og erum að opna núna geðheilsuteymi suður sem þið fáið kynninga á eftir. Við erum með þó nokkuð mikla starfsemi í heimahjúkrun
á suðursvæðinu, þar að segja í Garðabæ Hafnarfirði og í Kópavogi sem tilheyra okkur. Og ætla sé ekki nærri 100 starfsmenn sem þá í heimahjúkrun þar. Við erum kennslustofnun, við erum með nemendur á heilbrigðisvísindasviði, við erum með læknakandidatana, við erum með sérnám í heimilislækningum og diplómanám í heilsugæsluhjúkrun og allt þetta fólk kemur til okkar í starfsnám. Og við eigum hlutverk samkvæmt lögum að veita íbúum höfuðborgarsvæðisins aðgengilega samfellda og góða alhliða heilsugæsluþjónustu plús þessi sérverkefni. Og svo þjónusta grundvallast á okkar sérþekkingu innan heilsugæslunar, annars vegar í hjúkrun eins og að lækningum sem verður meira skilgreint, en síðan sífellt vaxandi verkefni sem tengjast sérhæðum sálrænum og geranna vandamálum sem er þá umfram hefðbundna heilsugæslu, en einnig hefur orðið mikið styrking á því á undanförnum árum. Nú, þjónustan þið sjáu hérna upptalið þessa hluta af þeirri þjónustu sem skipulega hjá okkur. Við erum með þessa skipulega móttökur, við erum með móttöku hjúkrunarfræðinga, lækna, við erum með símaþjónustu, við erum með rafræna þjónustu sem reyndar ekki skrifa þarna, við erum með bráðaþjónustu og við erum með eftirlitsþjónustu, eins og til dæmis eftirlit með sykursýki eða háan blóðþrýstingi eða hjartasjúkdóm eða þar sem fólk kemur reglubundið í eftirlit. Og okkar, það oft mikil áskorun að nýta tíman þannig að bæði bráðaþjónustan og hinn langvinna eftirlitsþjónusta sé jafnvægi þar á milli þannig að við getum sinnt báðan hlutunum. Bráðaþjónustunni sinni við að jafna því nánast eins og best verður okkur sér, þar að sé að ef þú mætir á heilsugæslustöðum þá færðu þjónustu ef á þarf að halda. En langvinna eftirliti með því sem ekki er eins brátt, þar er áskorun hjá okkur að láta hlutina ganga upp vegna þess að það í sjálfum sér vantar fjármagn og vantar viðbóta starfsfólk til þess að geta sýnt öll eins bestu við viljum gera. Og þið sjáu það aðeins hérna á eftir. Það verið tölumverða breytingar á undanförnum árum í hérna fjármögnuna líkani heilsugæslustöðva, það sem að núna greitt eftir öðrum módelum en áður var. Það greitt eftir því hvað margir eru skráðir á stöð, hvaða sjúkdómsbyrði á hverjum einstaklingi sem er á stöðinni skráður, þannig að áður fyrir þá var þetta meira að þú þurftir að predika í ráðuneytinu eða fyrir fjármálageranum hvað þú þurftir mikið pening til að reka stöðina, en nú orðið færið bara eftir því hvað þú gerir. Þannig að þeir sem ekki vinna vinnuna, þeir sem ekki hitta sjúklingana, þeir fá ekki heldur pening. Þannig að stöðarna fá þá ekki greitt til rekstinsins nema þeir sinni fólkinu sem er skráð hjá þeim. Og það hefur verið markmið ríkisvaldsins að styrkja heilsugæslustöðina sem fyrsta viðkomustað í þjónustu við sjúklinga og meðal annars hafa stjórnvöld gert það með því að gera gjald fyrir ástæða þjónustu fyrir börn, elli og örorkulífeyrisþega og mæðravendina. Það er svona leið til þess að stýra inn fólki á rétta staði og sá árangur sem við sjáum hvað mest er að það hefur verið lögð aðeins meiri áhersla á bráðaþjónustuna, þannig að tímaframboðið og er meira en var, þar að sé að aðalega bráðatímarnir. Það er aukin rafræn þjónusta og það er búið að styrkja sálfræði þjónustuna á öllum heilsugæslustöðunum, það eru komin í gang geðteymin og við erum að sinna veiga meira bráðahlutverki og smáslýsa þjónustu heldur en var áður. Og það hefur verið gert að miklu leiti í samstarfi við Landspítalana, þannig að Landspítala bráðamóttakan og Landspítalana sendir meira út á heilsugæslustöðvarnar heldur en áður var. Þannig að þegar fólk fer á bráðamóttökuna á ekki erindi þangað út af því að erindi er þess eðlis að því bera sinna á heilsugæslustöð, að þá fólki vísað á næstu heilsugæslustöð eða sína eigin heilsugæslustöð eða bara yfir á læknavaktina. Hérna eru svona aðeins samantekt á því sem hefur gerst á þessum tveimur árum. Þið sjáðu þarna að við höfum, það er markmið okkar að aðlaga þjónustuna að umhverfi nútímans. Eitt af því er að stunda meira rafræn samskipti og það eru margar ástæði fyrir því. Í fyrsta lagi þá er heimurinn rafrænna en hann var.
með þessu er þetta til dæmis örugg samskipti. Það eru rafræn skilríki sem krafist því að auðvitað vitum við kannski ekki endilega við hvernig tölum ef einhver hringir í símann og segist vera þessi eða hinn og alltaf fá þetta eða hitt. Við erum ekkert alveg örugg á því en með þessu er við eins örugg og hægt að vera. Og þið sjáðu að rafræn samskipti hafa aukist mjög mikið á undanförnum árum. Fyrirspurnir og skilaboð í gegnum heilsuveru sem þið fáið kynningu á eftir hafa aukist mikið. Og þið sjáðu þarna efst til vinstri að símtölum fækkar töluvert. Þannig að þessi rafrænu samskipti koma þá helst í stað símtala. Og lyfja endurnýjun, eins og þið sjáðu hérna upp til hægri, fara meira fram í gegnum heilsuveru, heldur en í gegnum símtöl eða viðtöl, við af það sem áður var. Og hérna sjáum við eina svona samantekt það hver samskipti okkar eru við örorkulífeyrisþega á þessum árum frá 2017 til 19. En áramótin 2018 til 19 þá verðum komur að heilsugæstuða gjaldfrálsar, eins og ég sagði aðan, og hvort sem það tengist því beinlínis eða ekki að þá hefur komum örkja á heilsugæstuðarnar fjölga töluvert. Þetta eru komur. Nú, mér langar líka að sýna ykkur að við hvað við eigum að etja. Hérna bara svona samanburður á milli landa á fjölda hjúkrunarfræðinga og lækna per 1000 íbúa til þess að sjáu svona cirka hvernig fjármagninu, þið sjáu það að það er ekki verum með svipaðan fjölda lækna, við erum grænasúlan hérna. Þannig að og það er grænt og blátt sem er þá læknamönnun og þá sjáum við ef þið berið saman við Svíþjóð til dæmis sem við gerum oft að þá er ekki mikill munur þó við séum aðeins færri og ef þið berið saman Svíþjóð og Ísland hvað var að hjúkrunarfræðinga þá vorum við með aðeins fleiri hjúkrunarfræðinga per 1000 íbúa en hjúkrunarfræðingarnir eru ekki endilega að vinna sem hjúkrunarfræðingar eins og þið vitið. Hérna er áhugaverð tala sem sýnir heilbrigðis útgjöld í heildina séð. Hérna sjáum við hvað, hérna, þetta er samtalskostnaður við heilbrigðiskerfið. Það er að segja heildarkostnaður, það sem við borgum sjálf fyrir okkur þjónustu og eins verða sem ríki tekur þátt. Það var það 8,61% af þjóðarframleiðslunni sem fer í þetta. Ef við berið saman við Svíþjóð hérna, þar sem þetta er nærri 11%, þá hefur okkur reiknast til að ef að við værum að fá jafn mikinn hluta fjármagnir sem við fáum til heilbrigðisþjónustunnar eins og gert er í Svíþjóð, þá þyrfti að bæta við svona 80 miljörðum á ári til þess að fá bara sömu þjónustu eins og Svíarnir fá. Og ef við setjum það í Þannig að það er gríðaleg aukning sem okkur myndi muna til að gera þjónustuna góða. Og ef við viljum sjá hvernig þetta hefur þróast á undanförnum árum, þá er þetta útgjöld hins opinbera, það sem ekki eru einkaaðilar. Heldur eingöngu það sem hefur opinbera leggur í, ekki það sem ég borga sjálfur fyrir mína rannsók. Og þetta eru miljónir króna á föstu verðlagi fyrir árið 2018. Og þarna sjáum við að munurinn, munurinn á þessari prósentutölu og prósentutölu sem var með áðan er svo að þetta er eingöngu það sem ríki borgar sjálft. Og þannig erum við að tala bara rétt um hérna 7% af vergri þjóðarframleiðslu og þið sjáuð að hérna þetta eru milljarðarnir hérna og það eru bláu súlurnar þannig að á þessum árum hefur fjármagni aukist allverulega En línan hvaða mikil prósenta af heildar útgjöldu ríkisins. Og þið sjáum að við vorum að borga mjög stóran hluta af heildar útgjöldum í heilbrigðismál 2002 og 3. Og svo aftur aðeins að aukast núna. En þegar sjáum hvað við erum langt frá því að vera eins og við vorum 2002 og 3. Þannig að ríki hefur ákveðið það að láta fjármagnið í að þegar útgjöld ríkisins aukast, þá fyrir hlutallega minna til heilbrigðismála heldur en var. Þetta finnst okkur náttúrulega leiðilegt og sorglegt sem vinnum í að reyna að gera þjónustuna sem allra besta.
Ég náði þessu nú vel, var það ekki? Jú, mjög. Viljiði spyrja mig að einhverju hérna áður en það lengri haldið? Það ein spurning, aftastur í miðju. Heyrðu, við erum ekki með handheldan mikrofón hérna. Já. Er misjönd eftir hefðinni að það hverju að rétt á sálfræðiþjónustu? Nei. Það í þessu nýja fjármögnunarlíkani, þá það þannig að hver einasta heilsugæslustöð fær ákveðið fjármagn sem ákveðið hlutfall af þeim íbúum sem skráðir á stöðina. Þannig að það í sjálfu sér allar stöðar að fá nákvæmlega sömu fjárhæð til þess að sinna sinni sálfræðiþjónustu. Og þetta gildir börn og fullorðna. Síðan hafa þeir eitthvað, síðan stjórnendum á hverju stöð heimilt að bæta aðeins í. En þeim ekki heimilt að hafa minni þjónustu heldur en fjármagnarlíkani gefur. Þannig að það á að vera svipuð þjónustu allstaðar. Og það einmitt það sem ríki hefur aukið hvað mest við þjónustu. Það sálfræði þjónustu að batna, það sem núna sjálfræði þjónusta fyrir börn á hver einstu heilsugæslustöð og biðtíminn frekar stuttur þar í þeim erindum sem hægt að sinna í heilsugæslunni. En þegar verkefnin eru flóknar og erfiðari og þarf að vísa því áfram eins og þrosku hegðunarstöð, þá segjum bara erfitt ADHD eða einhverfuraskanir að þá það flóknar og erfiðara mál og biðlistin því miður og langur þar. Þannig kannski allt upp í ár sem eru þetta óásættanlegt fyrir börn sem að eiga í miklum vanda. Það algjörlega óásættanlegt við þurfum að vinna á því. Hérna til hæri. Já. Ég skal endurtaka spurninguna ef það starf fyrir einhvern eða heyrið ekki. Já, næringaráðgjöf fer annars vegar fram á öllum heilsugæslustöðum eða nánast öllum með svona lífstílsmóttökum þar sem að hjúkrunarfræðingar hafa taka fyrir ákveðin verkefni, þetta verkefnamiðað en næringarfræðingar höfum við ekki haft en það á dagskrá Emil, þú getur kannski svarað einhverjum það það svona á þróunarmiðstöð íslenskra heilsugæslu Emil forstöðumaður fyrir þróunarmiðstöð íslenskra heilsugæslu Þegar maður greiðstu líkani núna svona þannig að það ákveðna krónur veittar með kannski einstaklingi sem með sykursýki hafa blóðþrýsting, þá færið meira heldur en ef einhver alveg frískur. Og því fleiri sjúkdómsgreiningar þeim mun meira fær heilsugæslustöðin í pening til að sinna viðkomandi. Hins vegar hefur í einstaka tilvikum þegar fjármögnuna líkani bætt í það, þá sett inn eins og sálfræðiþjónustan. Það var sagt bara, þú færi 40% stöðs gildi sálfræðings og svo bara sinna því sem kemst yfir. Sá möguleiki fyrir hendi að það að bæta inn næringaráðgjafa. Að fjárveitingavaldi bara ákveði það. Við ætlum að setja næringaráðgjafa á alla stöðvar, 20% á hverja stöð, 20% fyrir hverja 10.000 íbúi eða hvernig sem maður setur upp. Þannig að sá möguleiki fyrir hendi að fjárveitingavaldi ákveður það. Að skilgreina í hvað peningurinn á að fara. Já. Þetta þurfum við á næringaráðgjöfum að halda, það engin spurning á það. Veistu, hlutfallið af hérna sálfræðingum per íbúa? Já, þetta er sett upp þannig í geðheilbrigðisáætlun að það sé eitt stöðugildi sálfræðings fyrir hverja 9.000 íbúa sem eru skráðir á stöðina. Þannig að stöðvarnar eru með þetta frá einum og eiga hafa eru einn til tvo sálfræðinga á stöð og við teljum það auðvitað allt og lítið. Það engin sens að við getum sinnt allir sálgæslu fyrir með einn sálfræðing á 9.000 íbúa en hins vegar þjónustunni sinnt á svo mörgum öðrum stöðum þannig að ef að ríkisvaldið ákveður að flytja meira inn í heilsugæsluna þá hægt að gera það og þá
þá erum við tilbúin til að takast á við það, að sjálfsögðu. Halldór. Já, ég vil spyrja hvernig heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu stakk búin að taka við auknum verkefnum eins og sálfræði eða sálfræðingum, næringafræðingum, hvað var það húsnæðiskort og aðstöðum? Já. Getið þið stækkað á það sem þurfa bara í mikla breytingar á þessu húsnæði á? Þeir eru nýbúin að taka út einmitt fermetra, já, hvað, sem sagt, fermetra hver stöð hefur per 1000 skráða íbúa og það mikill munur, alveg frá því að vera 60 fermetra per 1000 skráða upp í 125 fermetra per 1000 skráða. Við teljum að með það þjónustu sem verið með akkurat í dag, þá þurfum við 90 til 100 fermetra á 1000 íbúa, en ef að við eigum að taka verkefni þá þarf að sjálfsögðu að stækka stöðvarnar í að taka meira pláss og það alltaf í gangi sífellt endurskoðan og á stærð heilsugæslustöðvarnar, þannig að ég held að við ættum ekki að láta það stoppa okkur, við flytjum þá bara stöðvarnar yfir í önnur húsnæði eða tökum yfir meiri hluta húsnæðan og húsnæði sem við erum í ef við fáum slík verkefni því að það hlakkar í okkur að stækka heilsugæsluna og gera hana öflugri og stærri í sinni þjónustu. Það mjög góða punktur. Já, mjög góða punktur. Sérðu fyrir þér þessi hægt að kannski fela heilsugæstunni að vera dalti svona forvirk. Að svona fara til einstaklinga eða hafa samband af einstaklinga, bjóða þeim einhverju þjónustu og fylgja þeim eftir þannig að þeir nýti sér hana. Já. Ég held að það sé einmitt eitt af því sem við ættum að vinna meira með og það nú gömur þingsályktunar til að ef ég maður rétt en nú kannski verið 10-15 ára gömur sem fjallaði að einstaklingar sem eiga við vissa svona fötlunar vanda að þeir eigi skilgreindan tíma hjá sinni heilsugæslu reglulega þannig að það sé alltaf bara kallað inn. Og við erum að reyna að gera það með til dæmi sykursýkismóttöku á mörgum einingum. En ég held að við gerum of lítið af því einmitt að yfirfara. Og við erum nú að vinna nokkur máli eins og við tengslum við öldrunarmálin hjá með öldrunardeild Landspítalans og Landakoti. Að reyna og Pálmi Jónsson, öldrunarlæknir, einn af þeim sem stendur í forsvari fyrir því að og hefur haft til dæmis þá tillögu að þeir sem eru í bara svona dæma, þeir sem eru í heimahjúkurun, að þeir eigi skilgreindan tíma á sinni heilsugæslu reglubundið, kannski annað þriðja hvert mánuð, það sem alltaf er farið í málið, því að það er alltaf þessi áhætta til staðar að fólk gleymist á lyfjum sem það kannski á alls ekki verið að taka eða fær ekki þá bestu meðferð sem það er í raunhæf. Þá ætlum ég að þakka þér fyrir. Takk fyrir kjærlega. Og fórst mjög vel með tíma. Kannski meðan hann tekur þessi mikrofónin varðandi Þroska og Hegðunarstöð. Það er greinilegt að það vantar að skortir fjármagnar. Því að hún hefur sinnt starfsemi fyrir landsbyggðina og er að draga úr þeim hlut að því miður. Það er ekki á hann að sakast en það þarf að laga til í því máli.